Densara Kochusora ADC constituency bai khopjak amchaio kotor khlaiwi bike rally khlaijakha char salo. O rally khlaithani thangwi panjagwikha MDC Uma Shankar Debbarma, MDC Ganesh Debbarma tei Chongbario batainai Dhirendra Debbarma, abono karwi Unakoti District YTF President Anukul Debbarma, Zonal Chairman Bipul Debbarma a kosongrok. Phaiwi phainai 12 tarik TTAADC election, obono naharwi chwng tini para para, lama lama chwng tini bike rally bubagrani yakno kwplai khlainani bagwi 7 nong Jamsora Kochusora chwng kwplai wngjak. Ta tini phungo registration wngmai to Kochusora o 1000, abo taibo bari approx 1500-1600. Kochusora bazar ni simi phaiwi last muhurte chwng oro Chandipur assembly ni under o Pancham Nagar abo Bukra bazar o. Sikla wngkha ble chini somaj ni backbone. Sikla rokno, youth rokno chini bobishyot. Sikla rokni jobab tini chwng phunugwi rikha. Bubagrani yakno chwng taibo kwrak khai. Kwplai to o 7 number Bemdum Kochusora o agino kwplai. Tamo chwng ja khlai tongmani bebodan bari rwnani bagwi se khlai tongo. Bebodan jate chwng 20,000 da khlai man, aboni bagwi se khlai tongo. O jaga contestant hinwi kebo kwrwi, jotono 3 ongko thanai 4 ongko manani bejal tongo. 1000 vote kanani prathini, je kunu prathini. Jamanat bajeapto khlai rohornai je tongmani khoroksa phano second kwrwi, ar CPM bai BJP tabuk second seklaiwi field khlailai tonglaio. Borok first ni bagwi borok second seklai tonglaio tabuk. Second sabo khlai man. Bo BJP bai CPM khlai tongo, second ke aibo, ke aibo hwnwi field khlai tongo. Tini proman khlai rwkha, borok tabuk je oro bike tongmani borok ya, bike tongma se kunu vote maya. Aboni bagwi belai tongthokjak o Demsora Kochusorani sikla rokni je jush nungmani, bongni je phan nungmani, o jaga bono narwkmani oro tuphan phainai, a tuphano podo bubar kepegwi thangnai, chakra tora kepegwi thangnai, oro anaros wngnai, bwthaini joy wngnai, bubarni joy wngnai. Bike oro chini register simi 1000, aboni pore ulo phaikha, bwswk jan phaikha, tamo last o saimanai chwng. 1000 puila chengrabo Kochusora o jekho chengo aphuru 1000, tabuk aste aste lama simi tebo jora rwbaikha, abo bangkha khe 2000 phano wngwi mano. Hambai.